Biz bir sürü köpeğiz. Kimi oyuncu, kimi uykucu, kimi ise hep peşinden koştuğu bir topun hayalini kuruyor. Renklerimiz, boylarımız, huylarımız farklı ama kalplerimiz aynı. Sadakatle dolu. Birimiz güler, diğerimiz havlar, bir diğeri kuyruğunu sallar. Ama hep birlikte olduğumuzda ortaya kocaman bir sevgi tablosu çıkar. Çünkü biz bir araya geldiğimizde sadece bir yapboz değil, işte şu anda dostluğun en güzel hali tamamlanmak üzere. Evet, evet, işte hazırız.